Nos ta selebrá awe tambe 80 aña di Joseph Theodorus George Kroon i ta p'esei na e okashon aki nos a pensa huntu ku Indebon lo ta bon pa awe riba e fecha tan bunita aki Rekonosé George Kroon ku ta un persona no deskonosí den nos komunidat, muy espesialmente riba e tereno di judo. Despues a bin tambe dominó, pero judo ta e parti mas importante. Judo Club Rincon a kumpli 48 aña 17 di òktober e aña aki, ke men di kasi 50 aña. Nos tin ku bisa ku George na momento ku el a bin bèk bin traha na Radio Nederland Wereldomroep a kuminsá ku judo i mi por bisa ku hopi òf práktikamente tur hóbennan di Rincon a pasa bou di su mando komo judoka. Nan a bai práktikamente rònt mundu i nan a destaká i hopi bia nan a bini ku diferente medaya na Boneiru. Na 2003, mi ta kòrda ku mi a bira diputado pa promé bia, nos a papia riba e tereno aki pasobra mi a lanta na e kas pariba aki, anto kinan tabata tin un kunuku mondi. Anto despues e kinan a bira liber i George a hasi petishon pa nos por a Kuminsá ku e parti di judo akinan. Mi tin ku bisa ku mi ta kòrda ku mi mes a paga e shen florin, e shen florin pa e parti di e leesjeskostennan manera nan ta bisa i despues e partinan a sigui. Sí, despues e trabounan a sigui i despues pa motibu di òf dor di ANFO e tempu ei e konstrukshonnan a sigui. Mi tin ku bisa promé Judo Rincon a pasa den diferente kamindanan, unu ku nan keda mas tantu ta bou di Speelplaats den kurá di skol, awor aki Kokari, anto despues a kuminsá kinan. Manera mi a bisa ku dor di ANFO e trabounan yega te na dak, anto e lugá aki a keda pará hopi, pero hopi tempu. Na 2008 ku mi a kasa mi a bin biba kinan, anto mi señora ta blow bisa mi, Mi busca un manera ke yuda club pasobra George a bira bieu, bira grandi, e lugar ei nunca no ta keda cla.